Te dijeron que el espacio es silencioso, pero eso es una mentira. La NASA capturó el sonido del agujero negro en el cúmulo de galaxias Perseo. Aquí hay suficiente gas para que las ondas sonoras viajen, a diferencia del vacío del espacio. Es una nota de si 57 octavas por debajo del do central. Inaudible para nuestros oídos, así que la subieron de volumen. Voz del cosmos. ¿Crees que es relajante o aterrador?